Doncas, me meti. Ah, je me mets en face de toi. Ça sera mieux. Al convit de la Chambra d'Òc, qu'es organizatritz del Prèmi Ostana, que de costuma se debana cada an a Ostana, dins las Valadas Occitanas d'Itàlia. Lo CIRDÒC, Institut Occitan de Cultura, a decidit de participar a l'edicion 2021, que, coma l'an passat, se debana en linha. E doncas, ongan, l'idèia es d'aprofiechar de l'annada UNESCO de l'economia creativa al servici del desvolopament durable per faire un pas de costat e per interrogar un camp que encara es pas estat tròp abordat dins l'encastre del Prèmi Ostana, qu'es l'art plastic, en particular la pintura, la fotografia, lo dessenh, l'art grafic, mas qu'es un art en ligam amb la cultura dels territòris occitans e en ligam amb la natura que florís sus aqueste territòri. Aquí. E aicí la creacion en lenga pòt acompanhar e sosténer la proteccion del vivent, de l'ecosistèma, del tròç de tèrra sus la qual s'enrasiga la cultura occitana. E pensam al CIRDÒC que l'acte artistic pòt noirir la relacion al vivent e lo vivent pòt tanben noirir l'acte artistic. E, per exemple, aicí, Joan Carles Codèrc, qu'es plastician, utiliza de materials naturals per compausar sas òbras amb una tòca occitana que fa tanben una especificitat. Es aicí tanben que Florence Faure-Brac, qu'es botanista, que met son talent fotografic al servici de son amor de las plantas e de çò que nos transmeton a travèrs la sapiença populara e scientifica. E es aicí tanben que los mots occitans de l'artista Robin Schuller acompanhan son acte creator, que siá dins lo camp grafic o dins son activitat paisatgista. Voilà. Doncas, vos presenti un pauc cadun, un pauc rapidament, abans de començar amb las questions. Doncas, comenci amb tu, Joan Carles. Sès d'origina aveironesa. Sès artista, dessenhaire de lenga d'òc. Aprèp l'Escòla de las Bèlas Arts de Marsilha, estudières la tipografia a Brussèlas. E ton art questiona los territòris, la lenga, la natura. E çò que fascina dins ton trabalh, me sembla, de parietalista, coma ditz, es ta manièra de faire coma una cartografia de la memòria occitana, de ta memòria, amb d'entrebèsques, de zònas d'ombras, de lutz, un pauc coma una metafòra visuala d'una lenga nascuda, o belèu doblidada, e que descubrís e que t'aproprias dins ton òbra. Me sembla. Sabi pas se te conven aquesta descripcion. Va plan per ieu. Es una polida presentacion. Mercé. Ben, mercé a tu d'èstre amb nosautres. E Florence, tu sès basada dins las montanhas de la Cevena. Sès una botanista, especialista de las plantas sauvatjas, medicinalas e comestiblas. E coma un gafaròt, qu'es ton emblèma, dont as pres lo nom per ton activitat professionala, nos acompanhas dins la descobèrta de las plantas, de lors vertuts, e dins la redescobèrta dels sabers populars que son estats eretats de la cultura occitana. E, bon, perlongas ton amor de las plantas amb l'amor de la fotografia. E, coma ditz tu sus ton sit, es escrich que capturas las colors, las texturas e los movements per cabussar dins l'intimitat e la lum de las plantas. Òc. Me sembla. Que ne pensas? Ò, es aquò, i a tot un biais de se sarrar de las plantas que se pòt faire amb l'experiéncia sensoriala, e es fòrça interessant de passar per aquí e de religar tot aquò amb d'usatges tradicionals o modèrnes. Oui. C'était à la frontière entre plein de disciplines. Oh. E Robin, tu sès nascut a Nimes en 1990. E, bon, après una enfància entre vila e garriga, tu sès format a l'Escòla Nacionala Superiora del Paisatge de Versalhas, a Marselha. E pendent aquesta annada, as fach un escambi Erasmus en Finlàndia, ont as descubèrt un rapòrt diferent amb l'environament natural, d'un punt de vista tecnic e cultural. E puèi as rencontrat l'occitanitat al fial de tas experiéncias sus la tèrra d'òc. E as fach tanben lo ligam amb ton eritatge familial. E d'aquel moment, as pas jamai arrestat de desvolopar un apròchi personal, fòrça geografic, me sembla, de l'espaci natural e de sa representacion per ton activitat artistica, paisatgista e literària. Oh, ben, aquò, pensi que mon activitat paisatgista s'es, cossí dire, pauc a pauc transformada en una activitat mai abstracha. Mas ara siáu a tornar en defòra, tornar prene lo contacte amb l'environament, justament, la natura e los elements que son interessants, cossí dire, de faire confrontar de formas abstrachas qu'ai trabalhat abans amb li formas naturalas que rescontrèri e qu'estudièri dins mon, cossí dire, dins mon educacion. E per exemple, i a la forma cairada, qu'es fòrça present dins ton trabalh. Ah, oh, ben, ouais. Vòli, enfin, ai de questions sus aquò. Ok, ok. Bon. Benlèu que podèm començar amb una question un pauc generala per totes tres, perque ara parlem d'art e parletz totes tres occitan, es important dins la vòstra apròchi. E la primièra question es un pauc, benlèu, provocatòria. Existe un art occitan per vosautres? E se existe, qual es? E ben, dins lo camp de l'imatge? Ouais, dins lo camp plastic, grafic. E ara? O dins lo passat? Ah ouais, ara. Es la question actuala que nos interessa. Enfin, per ieu, n'i a una, mas soi pas segur qu'es conscienta de son existéncia. Enfin, sai pas se i a tròp de ligam entre las personas que trabalhan, que fan d'imatges, que fan de creacion plastica e d'un biais, se podèm dire, occitan. Sai pas se i a una consciéncia d'aquò, una consciéncia collectiva d'aquò. Soi pas segur. Perque la question se pausa perque es aisit de trobar, de parlar de literatura occitana, de films occitans e, sabi pas, de musica occitana, perque i a la lenga. Per un art qu'es grafic, cossí se fa? Benlèu que i a una tematica que seriá una mena d'expression d'un paganisme, de forma que precrestiana, de forma artistica un pauc mai anciana que se pòdon trapar dins d'artistes. Benlèu aquí nosautres que sèm a representar de, coma fas, de parietal, e ieu soi a benlèu cercar mai la confrontacion amb la natura. Me pensi a d'autres, i a Rodin Kaufmann tanben, qu'a aquesta apròchi tanben de tornar trobar de simbolicas chamanicas, de causas coma aquò, seriá ma responsa. Costat formau, costat formau. Seriá un art que s'enrasiga dins un imaginari que remonta a una epòca precrestiana. Ò. E per tu, Florence? Ieu te farai una responsa un pauc ecologica, dins lo sens mitan ecologic. Pensi que belèu, sabi pas se i a un art a proprament parlar botanic, botanista, veses, dins l'esperit, mas bon, en tot cas, dins las fotografias de plantas, per exemple, o de païsatges, es segur que se fas de fotografias o de pinturas d'endreches que son, que venon d'Occitània, endacòm as una idèia de l'endrech e donc de la cultura. I a de plantas aquí que son endemicas e se fas quicòm amé aquestas plantas, belèu que sens aver la consciéncia de la lenga occitana, as pasmens la consciéncia del territòri, de las plantas, del climat qu'es particulièr, de la geologia, tot aquò. Dels usatges. Pensi tanben a las plantas que servisson a faire de tintura, de tenchura pels vestits o vaquí. Ben, justament, tu utilizas de pigments, per exemple, dins divèrses projèctes que son, que te preni dins la tèrra, dins la pèira, dins un lòc francés. Èra un biais d'ensajar de far una mena de creacion occitana, mas sens lo dire, parce que la question de la preséncia de la lenga dins la creacion es una question importanta dins la question d'un art occitan, mas dins aqueste trabalh que faguèri, i aviá la question d'anar cercar de matèria, d'anar prene de qué far dins lo luòc onte soi a crear, onte soi a far de causas. Sai pas tròp, non, mais pensi que la question de la preséncia de la lenga dins la creacion es una, enfin, es una question fòrça complicada. Dins lo passat, i aviá fòrça pintraires, de pintors qu'èran a metre l'escritura dins lor trabalh, coma Jaume Privat o René Durand o Pèire Vinzac, enfin, tot, enfin, un fum de personas, e sonque per çò que la question èra de dire qu'existisson. E la preséncia de la lenga èra importanta, mais possible qu'es pas mai una question, sai pas. Sai pas. Ben, es interessant lo fach que vos, per exemple, avètz una apròcha de la lenga dins lo vòstre art qu'es un pauc diferent. Tu metiás en scèna la lenga dins ton trabalh grafic e per tu es mai constituís la presentacion de çò que fas, qu'es en lenga. Oui, es coma èstre dins un univèrs un pauc parallèl. Es risolièr que justament soi a escambiar amb de monde pròche de Bâle, donc en Suisse, onte se parla lo francés e l'alemand, e ieu fau de títols e de comentaris, e mème lo siti qu'ai, qu'es en occitan, e bon, i a, es revendicatiu de faire aquò, pensi. Après, segur que dins la creacion seriá mai a emplegar, per exemple, un moment, trabalhi fòrça amb la cana de Provença, per exemple, coma un materiau, e puèi sustot l'ancratge es concret, es que siáu aquí e vòli demorar aquí, viure aquí, trabalhar aquí, trabalhar au país. E tot aquò es dins mon trabalh. Mas la creacion es occitana perque o siáu. E E tu, perqué as causit de metre la lenga dins l'art grafic dirèctament? I aviá la preséncia de, enfin, la letra coma motiu grafic. Lo primièr que faguèri de tipografia. E, ben, de tot biais, i a un moment onte ai pensat que me caliá metre dins çò que fau mon aprendissatge de la lenga e, enfin, sai pas tròp perqué, mas èra important d'o far. Enfin. Me sembla que pòrta tanben dins ton trabalh un aspècte poetic. I a l'escritura. Ouais, i a coma un ritme, una ritmica qu'es portat per l'escritura. E se podètz o veire, es simpatic, mas ensagi d'o far, mas, enfin, l'escritura es dins mon trabalh, mas es pas una causa qu'es aisit, enfin, qu'es aisit de far pel moment per ieu, pas encara. Es una matèria coma una autra. Oui, d'acòrdi. E puèi, i a la question tanben del supòrt. Trabalhatz totes tres ambe de biais de crear diferent, tu ambe la fotografia, tu ambe l'art parietalista. Donc, i a tanben la question de saber, e ben, ont son las parets, per exemple, e cossí fas a causir una paret e pas una autra, en natura, en vila, en exterior, en defòra, o dins Alara, pel moment, tot depend, se pòdi, enfin, s'es un projècte amb una collectivitat o quicòm d'oficial, ai que causir ambe las personas que soi a trabalhar, e se que non, es quicòm d'amagat, es, ara pòdi causir la paret que vòli. Ouais. E i a comme une démarche pour justement choisir ces murs. Je me souviens qu'on avait parlé lors d'une conversation de cabanons dans les vignes, des choses en nature, justement. Mais c'est, ça peut être l'objet d'une flânerie, ça peut être de gambader, de trouver quelque chose, ou alors ça peut être quelque chose de beaucoup plus réfléchi si je veux m'inscrire dans un paysage, dans une géographie, dans une culture qui est propre à un paysage, qui est liée à un paysage. Là, je vais peut-être plus réfléchir s'il y avait des façons de faire, s'il y avait des biais de faire ou des, c'est, enfin, ouais. Ok. E, bon, Florence a un pauc de questions amb per tu. Perque sès a l'encòp, doncas, botanista, formatritz en botanica e en occitan, sès fitoterapeuta, sès aromaterapeuta, se me... Non, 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 t'arrèsti. Siáu pas aromaterapeuta. Ah non? Non, m'interèssi als òlis essencials, mas pel moment, alors, lo problèma amb la legislacion es que lo mot terapeuta lo pòs pas emplegar se siás pas mètge. D'acòrdi. Ah oui. Donc, ieu, tot aquò, o soi pas. D'acòrdi. Ben, alors, ai vist tots los projèctes que fas e que son visibles sus internet, que metrem en ligam d'aquesta entrevista. E n'i a un fum, i a Miristèmi, i a lo Gafaròt, per la fotografia, i a Entre Clar e Luna. Doncas, enfin, nos podètz parlar de totes aquestes projèctes? Oh, alors, cossí dire aquò? Soi pas brica un especialista. Ieu pòdi pas faire aquò, m'especializar dins quicòm e contunhar dins ma dralha fin qu'a arribar endacòm, es quicòm que pòdi pas faire. Ieu, tot m'interèssa e de còps que i a, ai l'impression, ai la sentida d'aver viscut mai d'una vida. E tot aquò se teis, las causas se venon entremesclar, pauc a cha pauc, e de còps que i a, i a de causas que daissi un pauc de costat pendent un cèrt temps. Se parlam de creacion en occitan, un còp èra, escriviái de tèxtes, de novèlas, de poèmas, de causas aital, mas fa longtemps qu'ai pas tornat prene l'estilò. E efectivament, a un moment donat, m'a semblat mai coerent, mai comprensible pels autres se fasiái diferents projèctes. Per ieu es la meteissa causa, es tot ma vida. Mas pels autres, belèu qu'es un pauc tot mesclat e se compren pas ben. Donc, ai desseparat per donar un pauc mai de clartat, mas per ieu es tot ensems, en fach. E doncas, la fotografia es quicòm que fau dempuèi fòrça longtemps, dempuèi tota pichona. Escriure tanben, e l'occitan, i siáu tombada dedins un pauc per azard a la fac, donc es puslèu quicòm de recent dins ma vida, relativament recent, anam dire. Mas es tanben quicòm qu'es amé lo territòri, aquí onte vivi, a Sumena, lo monde parlan occitan, e ieu l'ai ausit a l'encòp a la fac e a l'encòp al vilatge, amé lo monde de mon temps. Per de que parlavan pas vertadièrament occitan, mas francitan e puslèu occitan que francitan. Donc, èra vertadièrament viu per ieu. E aquí, donc, son pas vertadièrament de projèctes, son puslèu de camins, se vòs. E doncas, i a una articulacion amb ton trabalh fotografic e la lenga occitana, coma i a una articulacion amb la botanica e l'occitan? Alors, se n'i a un, se i a una articulacion, es puslèu, per ieu, la fotografia es pas una creacion. Çò que fau ieu en fotografia es pas de creacion. Es puslèu de desvelar quicòm. E aquí es la meteissa causa que faguèri en tant que formatritz en occitan. Quora fasiáu aquò, fasiáu aquò amé d'adultes qu'aviáu un pauc la lenga dins la cervèla, e mon trabalh èra de faire tornar montar la lenga, èra pas de lor aprene quicòm, èra de prene çò que sabiáu e de lo desvelar. E es aquò que fau tanben amé la fotografia. Donc, se vòs, l'articulacion per ieu es aquí, es dins lo biais de faire. Mas es pas dirèctament entre la fotografia e l'occitan. E perqué la fotografia? Perqué la fotografia? Mon paire es un afogat de fotografia e quora èra pichoneta, sabiái a pena marchar, caminar, me metèt son aparelh fotò entre las mans. E a partir d'aquí, ai totjorn fach de fotografias. Bah, es pas, es quicòm de normal per ieu. E ouais, as pas solament de sèrias de fotografias de plantas, mas tanben de mecanica, de musica, i a un pauc de... Oh, tot aquò, parièr, son de camins, son de camins qu'ai pres a un moment donat de ma vida, e aquí. E puèi me torni a Robin. Per de que tu as desvolopat un trabalh a l'entorn, me sembla, ben, coma disiá a la debuta, a l'entorn d'una geometria quasi matematica, e en particular amb lo cairat, me sembla. E aquò se retròba un pauc dins los dessenhs, dins las fotografias que se pòdon veire sus ton sit. Pensi tanben al vidèo-mèstre, o mèstre cairat, qu'es sus la pagina d'accueil de ton sit, qu'as fach aqueste ivèrn. Perqué aquesta forma? Qué metes en... Bon, en fach, i a, sus la forma cairada, i a doas significacions. E i a, enfin, son ligadas, segur. Es primièr que justament, ben, a un temps, fasiáu tanben de botanica, e en botanica se fa, alors, sabi pas lo nom del processus, mas per comptar la biodiversitat d'un luòc, cal aver un cairat, un quadre d'un mèstre, un mètre cairat, perdon, e donc au dedins cal tot comptar, cada planta, e amb aquò es possible de faire d'estatisticas, enfin, per faire un relevat ecologic. Donc, aquò es l'idèia que i a un monde que viu dins la forma. E donc, es per aquò, ben, l'òbra sus lo mèstre cairat, qu'es un cairat qu'es fach amb de canas e que naviga sus Ròse, e ben, justament, i a l'idèia que i a un espaci particular que se dessenha au dedins, qu'es diferent de l'espaci dau defòra. Donc, bon, aquò's l'aspècte, cossí dire, micro, l'escala micro. I a tanben l'idèia qu'es possible, un pauc de la meteissa manièra, d'analisar l'espaci geografic en lo simplificant amb una grasilha cairat. E es aquò que faguèri dins de projèctes de païsatge, notadament un qu'es sus lo siti que se passèt en Alsàcia. E avèm agut l'idèia amb una collèga, Livia, de tornar fabricar una montanheta, de tornar faire lo relèu d'una montanheta, ben, justament amb una grasilha cairada. Donc, aquò's l'escala macro, e l'idèia es de veire cossí s'organiza l'espaci, e belèu qu'aquò fa un ligam amb la lenga, perque es un biais, finalament, de comprene lo monde e de le tornar transcriure un pauc coma çò qu'es una lenga, finalament, de parlar de çò qu'existís, e i a totjorn aquela inexactitud, aquela imperfeccion dau lengatge qu'existís e qu'existís dins lo dessenh que fau e las esculturas e aquel moment de, cossí dire, aquela confrontacion entre lo movement naturau, lo vent, l'aiga e la forma que seriá una abstraccion geometrica. Aquò me respond a ma curiositat, perque sus ton sit, i a, te citi, i a una frasa qu'a despertat ma curiositat, qu'es: Robin Schoeller evita las ajudas tecnologicas per se focalizar sus una practica engatjada fisicament, amb fòrça repeticions e desplaçaments. Es una practica en movement que li plai de far contrastar amb l'aparéncia immudabla de sas produccions. Ò, es verai, perque finalament, i a de biais de bastir de dessenhs geometrics, i a d'aisinas, justament, informaticas, de programacion, es possible de modelizar de moviments d'ondas, per exemple, dels animals, e tot aquò. Mas çò que me plai de far es tanben de m'engatjar, justament, d'aver un costat un pauc mai brutalista, justament, un pauc mai, ouais, fisic. E aquò vòu dire que belèu que, cossí dire, qu'es un, ai enveja d'èsser capable de faire li causas solet, amb de mejans que siaguen simples e un pauc primitius, en fach. E ben, me pensi al rapòrt a la forma que se retròba, me pensi al projècte sus la Mediterranèa qu'as fach amb Livia, ont avètz fach un jardin amb la forma o lo percors de la forma del mar Mediterranèa. Ò, es un projècte qu'avèm fach per, ben, avec Livia totun, qu'avèm fach per lo Festival des Jardins de la Côte d'Azur. Donc, es a Grasse. E ò, l'idèia, Ben, justament, i a lo contraste qu'apareis entre una forma simplificada de la mar qu'es dessús e una forma mai, cossí dire, actuala o mai reala de la mar qu'es en dessús. E bon, alors, sus aqueste projècte, me disi totjorn que seriá estat melhor d'èstre mai radicau, perque i a un costat visuau que caliá que lo monde comprene qu'es la mar. Me soi totjorn dich qu'aurián degut faire lo torn de la mar mai precís, mas totjorn de forma cairada, totjorn geometric. Coma si seriá possible de descendre dins la precision cap a tocar la realitat de la còsta, mas sens jamai la representar vertadièrament. Bon, es mon idèia sus aqueste projècte, çaquelà marchèt plan, i a agut d'articles, l'impacte visuau qu'es fòrt. Puèi l'idèia politica èra de dire que la mar es un ligam entre lo monde que viu a l'entorn e es per aquò tanben qu'es sus lo public e non pas jos. Caliá que lo monde pòsque passar d'un costat a l'autre e l'endreit es un pichon òrt, en fach, e caliá que lo monde pòsque passar d'un costat a l'autre, que siá la mar es lo mejan de desplaçament e non pas la tèrra, èra l'idèia d'aqueste projècte. E des còps, i a mantunas idèias dins de projèctes, sovent es melhor de n'aver qu'una, mès. E la causida de las plantas èra tanben una recèrca, imagini. Oh, segur, èra una paleta vegetala, coma se ditz, qu'èra de plantas mediterranencas, mès amb l'idèia de tot mesclar, es a dire de metre de plantas africanas costat europèu e justament de simbolizar tanben l'escambi que las plantas ne son, ben, un testimoniatge, Florence o dirà, pensi. Oh, las plantas son de causas que se transpòrtan ben d'un endrech a l'autre del monde e que pòdon faire lo ligam efectivament comercial e puèi aprèp cultural tanben. E, bon, arribi a una question mai generala e belèu que podriá interessar lo public del Prèmi Ostana, es ont se pòdon veire las vòstras òbras al moment, a totes tres? Sus internet? Internet, ò. Ieu, çò que publique es sus internet, pel moment, ai jamai fach de mòstra o quicòm aital. Se poiriá imaginar, per exemple, de faire una mòstra, Tot se pòt imaginar. Ouais. Tot se pòt imaginar, tot se pòt bastir. E vosautres? Ben, per ieu, n'i a un pauc dins las carrièras que demòran, e se que non sul mieu siti internet. Dins qualas carrièras? Coma? Dins qualas carrièras? E ben, un pauc a Tolosa, un pauc dins lo Baish Ador, e un pauc en Roergue, dins las escòlas de, dins quauques escòlas de Roergue, e n'i a, n'i aurà a la Primalba, a Rodés, a la Barraca, a Severac, enfin, un pauc dins tot lo Roergue, quoi. D'acòrd. I aurà una tièra, sai pas encara, mas possible que la farai e la metrai sus mon siti. Mas seriá pas coma una mòstra a l'escala mondiala. E puèi aprèp, seriá, enfin, las mòstras son de question, es una bona idèa. E per tu, Robin? Un jorn, i aurà, un dessenh aval, mas es pas estat fach encara per causa dau confinhament, mas lo dessenh es prèst e sonque lo festenau es estat anullat. Bon, donc, belèu aquesta annada, l'an que ven, perque es la Biennale, e si que non, ben, sus internet, e puèi vaquí, donc i a de vidèos sus YouTube, i a un Instagram, e puèi sustot i a lo siti. Après, bon, ai de projèctes per un pauc après, per l'estiu, siáu totjorn a faire de projèctes per me faire avançar, donc i a d'idèias, mas es pas fach encara. E ai quicòm a dire de mai, i aurà tanben una mòstra a Grisons, al Musèu Calvet, que sèm a trabalhar dessús, e possible, se tot se debana plan, i aurà d'intervencions picturalas per l'Estivada de Rodés, aqueste estiu. Ouais, ongan. Veirem ben se tot se passa plan. E de projèctes editorials, tanben, de la Avèm fach un libre amb lo CCOR d'Avairon, del Roergue. E ja qu'ai fach un libre tanben, un libre pels dròlles, amb l'ostal d'edicion Per Noste, un libre que s'apèla Dieu me dicha, un tèxte que foguèt escriut per Remesi Boi. Per? Remesi Boi. D'acòrd. E la darrièra question. Soi curiosa de saber se coneissètz o trabalhatz amb d'autres artistas graficas, plasticas o musicals, d'artistas en general, que, ben, que fan collaborar un pauc coma vosautres natura e cultura occitana, cadun dins lo vòstre univèrs. I a d'autres artistas coma aquò? E ben, ieu ai un amic que s'apèla Gérard Marty e qu'es un pintraire d'Avairon tanben. E sèm a trabalhar totes dos dins una colleccion que s'apèla Fòra Man, que vòl dire hors d'atteinte, fòra de la man. E trabalham sus de formas que i a totjorn la letra e la preséncia de la lenga occitana, e de còps i a de formas que pensi per ieu que venon de la natura, de çò qu'es a l'entorn. Au moment, siáu mai que mai solitari, mas, ben, me coneissi, mas trabalhi solet. Ocasionalament, i a ma companha que fa d'activitats tanben amb ieu, justament, donc, ouais, pòde dire qu'es un artista tanben, e donc ne coneissi una personalament, mas que non, ai de relacions amb d'artistas que son d'artistas qu'an pas, cossí dire, qu'an pas, siá qu'an pas cap d'ancratge dins la cultura occitana, siá qu'an una occitanitat pas assumida o pas assumida dins la creacion. E tu, Florence? I a pas de noms que me venon aital, de personas que fan vertadièrament lo ligam entre natura e lenga occitana. Pasmens, la natura, la retròbas totjorn un pauc d'en pertot, e mai dins las cançons, e pensi a de cançons de Mauresca, per exemple, sul Larzac o sus las barraquetas, son de causas que son vertadièrament tipicas del paisatge d'aquí. E mai lo Seriòl o lo Dalfin, que parlan tanben fòrça de lor paisatge e de las plantas que i a dins las valadas. Mas bon, aquò fa partida de lor paisatge de vida, donc sabi pas se per eles es un ligam entre natura e occitan. Oui, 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 de segur que i a un ligam amb l'imaginari, los usatges, las costumas tanben, que se rescontran un pauc de pertot. E de segur que i a i a una origina ligada, sembla, a la natura. Bon. E pasmens, ieu trabalhi tota sola, tanben, ai pas de, bon, i a de monde, demandi de còps de man, de còps que i a per d'unas causas, per de vidèos, preni de musica d'amics, mas son pas de monde que son occitanofòn, donc i a pas aquel ligam amb la lenga, forçadament. I a tot un camp a de... Voilà. Un camp a desbartassar. Ouais. E ben, mercé plan a totes tres. Mercé a tu. Soi segura que i aurà de questions dels espectators del Prèmi Ostana al mes de junh. Donc, sètz prèsts a respondre a las questions dins 3 meses? Seriá fòrça plan. Mercé plan. Mercé. Mercé a tu.